Всем привет! Мы продолжаем изучать хакасский язык в бытовых условиях. И я буду рассказывать сейчас о том, что происходит на данный момент времени. Ну, предположим, мы хотим высказать идею. Я возвращаюсь домой. Всё сейчас мы будем обсуждать в настоящем времени. Возвращаюсь домой по-хакасски айлан, возвращайся, айлан. Айланча, возвращается. Я возвращаюсь. Айланчам, ам, м. Это аффикс первого лица. Мин айланчам. Я возвращаюсь. Ну и давайте вот мы теперь высказали. Возвращаюсь, айланчам. Теперь я, мин айланчам. Ну и высказать нужно идею. Возвращаюсь домой. В хакасском языке обычно нужно указать аффикс направления. Зарзер, сарсер. Мин ибзер айланчам. Иб — это дом. Ибзер айланчам. Я возвращаюсь домой. Мин ибзер айланчам. Это один вариант. А теперь второй вариант. Я иду на обед. Иду, парчам, да, мы это слово обсуждали, посмотрите одно из видео в плейлисте. Парчам, я иду. Мин парчам, я иду, мин обедке парчам, я иду на обед. Мин обедке парчам, а теперь я иду на обед домой. Мин обедке ибзер парчам. Ну вот, такие несложные словосочетания. Давайте ещё раз повторим. Мин ибзер айланчам, я возвращаюсь домой. Это одна фраза. И вторая фраза: я иду на обед домой. Мин обедке ибзер парчам. С вами был Сибдей Том. Следующее видео будет на какую-нибудь другую ситуацию. Подписывайтесь на канал.